Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, noeqkeuv-awr noeqmawr-eu garkawv mae. Tiq ghaq lof-aer caw tae haw ma de. Noeqkeuv-awr noeqmawr-eu garkawv mae. Aqjeq-anr yanoeq keuv-awr, aqjeq-anr yanoeq mawr ta. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 3 hawr-eu 13, yawhuiq 39 yawnyir 3 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aernaeq laf sher. Ngaq-euq yirlawv arman anr-awr, ngaq-euq arnan armyav jav-awr, aqmyan jirle ta laer aer sher. nawq nae bidaef laf-euq aryamq lafyaq tiqdaq byan-eu taefmae. Ngaq-euq zir heu nawq-euq maeqshi tiqpawf-iq aernyaf maqnyeuv-a. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, tsaf ghawr ka-eu myanni taef-aer gmq-awr, narsmr bar-ir-eu loni taefmae. Kharmr-eu jeq yawf ngaef pyeuf-awr, pyurshuir duqganq povcu taq khawf, aqsurghaq-anr of-eu maqsiq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar aqjeq noeqtmq khar ya ta. Ngar nawq-anr noeqtmq luf-eu taefma. Myaq duidui-eu iqbax lafkhoer nawr ngaq-anr kakhof dovnaeq laf. Aqdzawq argan deuq uiqler-awr, naq gha lar gar taqbi daq laf. Ngaq-euq shaqzanq naf-eu heu nawq nae janrnaeq laf-euq mirnae, dawq maqngaeq ni ciqcurni jawr-eu ma. Nawr ngaq-anr taqpar khaeqnaeq laf. Nawq-euq aqlaf yuiv-eu mirnae, shirtaw taeqni deuqlar-eu nya. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mr gar nawr nuima paer-awr khaeqnaeq ngae, aqyawf gaqdui dui-eu jeq-anr boeqcoer coer byov naeq gar dur-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, saf ghawr ka-eu myanni taefmae. Sanqpaq Miqyaer-or, shardawq gaq-awr gur-eu tersar narhaq naeqlaf. Ngar myavbir lafkhawv khawvluf ngae, maqkhawv cawq ni taqjawr naeqlaf. Ngaq-euq aqpoeq khoerdeuq lof-aer, ngar khawf daqyan tiq ghaq pyeuf-awr, tiqkhaeq larkhaeq naq-eu taefma. Tiqjawr-iq maqpar ghoflarni, ngar maqya ir byov-euq nmrkaq laqkhaq caer-eu tiqkhaeq of ni, nawr maqkhawv tsovni bidaef laf laer aer-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq-iq loq-eu maqjav. Nyoerjawf ni ghae-eu gaqdzaq duq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni-anr aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae-eu khawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar biya-eu mae. Muiq-eu jaq-eu aqyawf-euq tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, Sanqpaq Miqyaer arnavni shaqzanq mr-eu nga. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, tiqyir sar-iq tiqyir ngamaf-euq nymr lof-aer pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, gawqjawq gawqdur deuq-anr maqbae minav-aer, mirtsaq tanqkhawr-anr maqbae minav-aer nae, Miqyaer-aq, Miqyaer pyeufluf-awr, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf taef-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf pyeufdov larduq-anr ghof-anr ir-awq laer dawq bif-awr, mirtsaq parbi pyeuf khof ir-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi-aq, tiq her khof khawf, tiqnan taeflof-aer dur-eu taefmae. Aryamq khoermyan ni ghae-eu dzeur yaf-euq mirnan-anr dur-awr, uqcif paw tiqkhaer larkhaeq buq ir-eu lof-aer dur-eu taefmae. Nawr ngaq-anr irjeuq jeuq-eu lof-aer khaerbyov ghae-awr, ngamaf-euq zir-aq, yufmav mav-eu loni taefmae. Ngamaf yawdaef daef-eu jeq-aq, uqshawq paw daefdov lar-awr, lovlar-awr, aryaev yaev khawf, uqcif uqtaw paw nyoeq ir kov ir-eu yarmof lof-aer tiqkhaer khaeq gmq-eu taef mir-a. Nawq-euq nuipaer ngaq-anr lavcawv-awr, nawq-euq nuikhaq ngaq-anr lavguv laf-eu mae. Ngamaf-euq iqbax-anr nawr nawq-euq maeqshi yurtaq-awr, ngaq nae mrkhoeq-eu iqbax deuq nawr mawr gar pantaq-eu mae. Ngamaf-euq zir-aq, nawq-euq nuipaer baqdanae nymr le-awr, saf ghawr ka-eu lof-aer jir le mir-a. Arkhof 70 taef-aer yadaef byan-awr, zir saer-eu deuq 80 daef byan khawf, guv-eu gaf-eu jeq hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq taef-aer puq le mir-a. Tiqkhaer larkhaeq lafkhoer zir daefjir-awr piq-ir byov-ir mir-a. Nawr nuima paer-eu baoq aqsurghaq yawduq duq-aer tanqpuq haw-awr, nawq-euq nuipaer arnavni guv paq-aer ghae-eu aqsurghaq siqduq nya ta. Ngamaf noeqganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Nawq-euq nuipaer aqmyanni bigmq-eu ghae te. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngamaf-euq tiqzir laqkhaq caer-awr, cardawq carnya ni maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf, ngamaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Ngamaf shaqzanq nafdui dui-eu arkhof arlav deuq lafkhoer, nawqnae ngamaf-anr biflaf-euq noeqshaq-eu jeq myavni laqkhaq caer-eu jeq parbi naeqlaf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, Morseq nae shar-euq guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae. Heu-aq, noeqkeuv-awr noeqmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18, 23, yawhuiq 2 yawnyir 18, 23 lafkhoer aer-eu, Nanrma heusiq-eu uqmov, ngaq nae kharmr kharshar taq-eu jeq-anr ngar byaerdui dui nya-a. Aqjeq mirnae aernar, gar khoerdeuq nanqyaq deuq-anr yataq naeq ya mae. Nanqyaq khoerghaq yawlaf yawga khawr-eu yawganr laer aqsurghaq aernya nmr. Aerkhawf, ngaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr, nanrma heusiq-eu uqmov, ngaq nae kharmr kharshar ya-eu jeq dawqtawvluf aqyawf geuf jir taef-a. Aerkhawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Khoermirnae, nanrma heusiq-eu uqmov gar maqmr paq law hawr nya laer noeqlar mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaqsiq tsawrganr khawr-eu yawqha bym-eu nya-eu jeq-anr ghoe-awr shafdov mrdov taq-euq yawqjeq navluf, tiqjeq-iq maqmr maqshar-euq ghaq-anr ya anaeq yaf-eu mae. Heu-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, tiqpawf-iq maqtsaq maqdawr-a. Nanrma heusiq-eu uqmov myawq khavmr-awr shaqyanq naf-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqyir, noeqshaq noeqyanq noeqdui noeqduir-eu lafkhoer gar yamr-awr, uqcif paw khawf nuinoeq ghaqnaq naqkhar maqya. Heu khawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawnyir 3 hawr-eu 6, yawhuiq 53 yawnyir 3 hawr-eu 6 lafkhoer-eu, aqdui aqyawf-anr maqkhawr nanr-aer byaerdzae-euq ma. Shaqyanq dawqtawvluf-anr aqyawf awdaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-anr maqkhawr cawq naeq-a. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq lof-aer, aqdui aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr arnavni gaqnaeq laf-eu nga. Aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqyanq dawqtawvluf aqyawf daq-awr daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf nae kharya daq-euq shaqyanq dawqtawvluf Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae ciqdaq awdaq-awr, yanar yagawr-euq shaqyanq-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-euq iqbax lawr-ir ni daqdan shaqdan yanqdan naeqlaf-eu mae. Aqdui nae mrlaeq mrca-euq yawlaeq yawca yawkhaeq jeq-eu arpoeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-eu mae. Aqyawf nae aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daqnaeq laf-eu mirnae, aqdui nuisar of-awr aqyawf nae nar-eu gawr-eu jeq-anr daqdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-euq yawr deuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav jir naeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq jir-eu mirnae, Yeqsur Kali lafkhoer ghaqnaq naqkhar ya mae. Jawrshar dov-awr nuisar ya-eu, jawrshar ya-eu jeq of mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, mq khawr-eu mir-anr uvlanr-eu Sanqpaq pyeuf-eu Aqda-or, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawr-eu siq-eu nya-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi nae yaftaq-eu jeq maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr nawr panmaeq-eu mirnae, ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda-or, khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq nawr nuima tsaq-eu mae laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer nae ngaq-anr yawqjeq navluf anaeq laf jir-euq mae laer aer-eu mae. Aqda maqngeur nar, yaqyo-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Khavbaev yawqkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, ngar ghaqnaq binaq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nuinanq nuiyu anr-awr nawmaf-euq saflar ghaqdoer dan kharya ma. Ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev yawpyar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae yaf-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr ya smq-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq smq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf yajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf gharduq aqjeq jirjeuq par-anr ta. Aqgeu jeq bif-awr yaerkhof khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqpar yaerkhof geuf nya mae. Tsawrhaqzaq-euq zaqyo, aqyawf-euq aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqle-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq gar kharmr taq-euq deuq-anr coeqkhof naeqle taef-a. Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuima shaqyanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawryar lavsav ler ma. Jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawryar lavsav ler ghaq ngae, ngar nawmaf-anr par sheuq laf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer Yeqsur sarjax aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr sarjax heukhmq-anr jan ma laq? Aqdir jannya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, sarjax yif-eu maqpov maqpar lar-a. Mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir keuvni tiqkawv mae. Aqsurghaq mq khoertav nuisar of-eu mirkhanq-anr maqshir maqnar, maqshaq maqyanq-eu mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu mirkhanq-anr jawrler mawf nar, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-aq, mqtav mirkhanq-anr le-eu garma pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar le-eu laer ghae-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma nawmaf siqnya mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq zaqlanr Tormav laer kur-eu ghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngar aq jov-aer siqnya nmr laer aer gar, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Garma khoer-aq, ngar pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir ghawrmawr heumawr pi-awr, Miqyaer mirkhanq-anr jawrler nya-eu jeq maqngeur-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maqya nya. Narhaq sher. Yaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqdui ghawrmawr heu shir nga laer-aq, saflar maqshir-a. Saflar yawdaef mirnae aryamq keuvlar nar, aqdui dawqtawvluf-anr yawshuif bipar lar jir taef-a. Arsaq saq-eu darkhaer tersar manrlar ngae, tiqkhaer larkhaeq myavnuiv khov taev tiq taev lafkhoer aqdui parlar jir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, darkhaer tersar manrlar ngae, shir-euq tsawrhaq deuq-anr tiqjawr-iq maqpar bishir-eu gharduq bi ghofdaef lar-eu mae. Teungae, aqdui dawqtawvluf yawshuif parlar jir taef-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-anr maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq bipyeuf bipar lar-awr, shirnya-eu jeq-anr maqshir nya-eu jeq bipyeuf parlar taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar-awr, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar ngae, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq byanlar taef-a. Ghaqler-eu jeq nae shir-eu jeq-anr myof anr-eu mae. Shir-eu jeq-or, nawq nae ghaq-eu aqlae? Shir-eu jeq-or, nawq-euq byaq-iq aqlae? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu jeq-euq byaq-iq-aq, iqbax mae. Iqbax-euq baoq-aq, zanrdawq khofdawq mae. Aerkhawf, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr ghaqler-eu jeq biflaf-euq Miqyaer-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav aqdui jawrluf-eu heu yacmr pyeuf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu cawv-ir ngae, aqdui bijawr-eu gharduq, Miqyaer nae mq khoertav tsovtaq-euq nymr jav ma laer aqdui siqnya ma. Heu mae, aqdui noeqkeuv-awr noeqmawr-eu jeq pyeuf mae. Nymq-mr aqdui maeqtsoeq dm dav-eu lof-aer, mqtav-euq nymr khoer-anr dm mawf duidui-eu mirnae, manrmanr-aer shaq-eu lafkhoer noeqtmq luf ma. Nymr khoer-anr dm ghaq ngae, aqdui nermyawvni maqpar ghae-ar. Mirtsaq heu khoertav jav-eu yacmr lafkhoer, aqdui khavbaev kan-eu mirnae manrluf ma. Aerkhawf, mirtsaq shiqshaq jir ghawrmawr heu-anr laejae mawf-eu mirnae manr-eu maqngeur. Buf-ir tser-ir nya-eu jeq-anr maqbuf maqtser nya-eu jeq nae bimyuf anr-eu gharduq, mqtav nymr dm dav mawf-eu mirnae manr-eu ma. Aqdui khoerlof-aer pyeuflar nyani laeqhmq taqnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer mr-eu laer ghae-eu jeq yawduq yawcir bawni, aqdui naeq-aer aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mae. Aqdui yadaef nar, Miqyaer gharduq daef-eu jeq pyeuf-awr, yashir nar, Miqyaer gharduq shir-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqdui-aq, daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, Miqyaer-euq pyeuf-eu ma. Miqyaer aqdui-anr caepir lofpir-awr bosav luf-eu mae. Yawf-euq yarzir yif-eu aqlaf aqdui-anr cawba luf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. dawq-anr, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawr